Bore da, Eurig Jenkins, fferm Pentrefelin, Talsarn, yn godro gwartheg preision cross New Zealand ar system lloian y Gwanwyn, jyst dros y 400 yn lloiau yma, yn Chwefro Rhamawr. Mae'r da bach yn cael ei magu ar ffermydd eraill tu allan y Gaea, bwnt y cwbl, jyst dros y 600 anner cyfer. Ges i ofyn y cwestiwn pryd buon ni'n y fferm arddangos, beth fy'n ôl i checo'n e-mails. Mae pethau nôl i 2012, o fi'n credu mae prynu dechreuon ni o'n i gyda'r cyntaf. Prosiectau fe'n ei wneud yma ar y fferm oedd yn berthnasol iawn ar y pryd. O'n i mewn i mesur porfa a cynyddu'r fiches, bod yn mwy effeithiol yn gwneud popeth o'n i'n wneud. Y sawl pwnc ar y pryd yn addas iawn i ni, a fe ddefnyddio ni'r Farming Connect mwyn i ni gael gymaint y gallen ni y mas o dyrnod. Ond hefyd i roi gwybodaeth i ffermwyr eraill yn yr ardal ac yn bellach a gweud y gwir, achos ar y pryd oedd lloian y Gwanwyn yn rhywbeth eitha newydd. Fi'n credu mae un o'r cyngor gorau ar un o'r dynodau gorau gilon. Fi'n credu bachan yn gweithio mas o gwmni o Iwerddon, Grastec. Fe wnaeth mapo'r ffarm i ni gyd er mwyn cael maint ce a'r paddocks yn gywir. Gweithio allan yn gywir faint oedd yn bob ca o drai mater cyfer wedyn. Mae'r ffarm wedi cynyddu yn maint fiches. Mi ni nawr yn cynhyrchu fwy o llaeth y cyfer, fwy o llaeth y fuwch. Cost o gynhyrchu wedi mynd yn llai dros y blynydde, achos wedi mwy effeithiol. Mae rhaid mentro, mae rhaid trial pethau newydd. Fi'n hoffi fynd i ffermydd eraill i unen mwyn i ddysgu o mistakes bobl eraill. Mae'r ffermwr na wedi cael y gost o wneud y mistake na'n barod. Os ych chi'n lle mynd wrth y ffarm ni a gwybod mae hwnnw yn mistake a fod dim eisiau trial adre, wel chi o flaen y gad wedyn. Y technoleg yn bart mowr o fy mlaen yn y diwydiant ameth. Anffodus mae nhw'n costi. Ond os mae gobeith cael return on capital, mae eisiau trial y pethau yma. Ond os chi'n meddwl bod modd gwella'ch hunan a gwella'r ffarm wrth wneud y pethau newydd yma, fi'n credu bod e'n beth da. Fel fferm deuluol yma, bob tro mae rhywbeth newydd yn cael ei agrymu, ni'n trafod ond gyntaf yma trafod chi'n mynd i'r stage nesaf. Beth ni'n licio meddwl y research and development. Mae eisiau wedyn ysgrifennu lawr y gost y brosiect, pwy fath o return, beth chi'n gweithio cael allan o'r newidiadau. Mae rhaid meddwl a pwyllo ar lot o bethau, ond am beth faith o'ch chi bwrw mewn iddi. Fel fferm arddangos a fferm sydd wedi gorffen fod yn arddangos, fi'n cael gofyn y cwestiwn yn aml beth i ni'n neud yn wahanol i bobl eraill. Mae'r cwestiwn yn ôl i bod nhw ddim yn hapus y beth maen nhw'n yn ei wneud, a dyw'r canlyniadau ddim yna. Mae rhaid trial rhywbeth newydd mwyn gwella'ch hunan neu gwella'r system, mwyn cael y ganlyniad i chi moyn allan o'r busnes. Mae'n bwysig hefyd fi'n teimlo i gymysgu â bobl eraill sydd yn selo yn unen, bobl mwy like-minded. Mae eisiau cymysgu â bobl sy'n influential mwyn gwella'ch hunan a'ch busnes.